Ingpho asekpi Lokhimon karcho North East India angkang along prekjam alongri along ingdeng 37 Lokhimon karcho katalon pon asonsi Duarbagori constituency angkang Lathaihini Dolamara Bapuram Tokbi arong anparta Kuru akengri Lokhimon adovanpi lapen Dongjem Lokhimon adovanpi along sitame Lokhimon karcho ingthibot pen talondun. Lasonsi Dolamara angkang along kedo prekjam Lokhimon adovanpi along sitame talonpon. Lasonsi Arnai Athar Lokhimon adovan Bijuli, Binhum Kiling Lokhimon adovan lapen Sarthe Lekthe Lokhimon adovan along sitame talon archopon. Lokhimon adhorom aphan kekroi arat anke asekpi Lokhimon karcho ke arni kethesi pamanponlo. Hemtun isi pen chenglok Lokhimon aphan kekroi arat an atum ke ningkan isek angbong kachoklem kachodam pen chenglok kethe kere keplang kephi aborkan pap pun pen chenglok kesuk ke-un-e an tame bangso arni ke kachehodai lapen kejok arni lo pusi lakhadam. Lapen bangso arni ke Lokhimon aphan kekroi arat det aphan le hirjume kehang lapu vanchot kalisi Karbi akhei aphan an sitame hirjume hangpo. Lapen pirthe adang ringdok ringni kedo longji aphan an sitame bangso arni hirjume hangpo. Sai angdeng ateng pen adap baji 3 apor ahut purupo atum kangthir methek pidet pen puthot radet pen karcho ahamthang ahamthang padoponlo. Puthot anerlo baji 12 apor ahut Lokhimon Arnam amen pen kachetong arat an kangthir methek pilo. Laso pen det aphi puthot ro archo padothusi arni kangsam baji 3 apor ahut puthot kachetong arat pen Lokhimon Arnam along kangthir methek pen hirjume chohangthulo. Laso pen aphi puthot ro karcho padothusi arni kangsam baji 4 apor ahut kachemantang ason an kecho kacheronthusi arni kangsam baji 5 apor ahut longle asaki hemtun isi pen longle asaki pho an dovanpi along chekaidunsi hirjume chohangdun. Dovanpi asai kachunpondet aphi mena jongjong ahem along sitame longthek an ason pen ning arong kachipi bom haihui kangbomdunsi ning arong aje pen sai angdeng ingthir-et mesen pen pachunpon. Pini Thangthang pho Lokhimon karcho mate ingdeng 37 angdeng kechok Lokhimon karcho men pen kadokave solangdo Karbi Anglong pen Dima Hasao lapen North East angkang la karjong sinar kevang ver solangdo Karbi rat do-an aphan sitame neli Duarbagori correspondent Rangsina Bey ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen kardom nangpajirlo. Lasi pini neli kedo labangke Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkang dak Lakhai hini Dolamara Dongjem adovan alongsi neli dolo. Ladak neli nangkahumri nangkok alamthe abangke labangke Lokhimon aphan kekroi arat do-an abangke pini Thangthang pho asekpi Lokhimon karcho lo. Lasi la Lokhimon karcho aputhak dak neli dolong neli aphi kedo labangke dak dovan lang chari amaiphu achunbang atum do. Lasi la Lokhimon karcho aputhak neli alanglitum pen ethe thini kachiniponji lapen solangdo Karbi arat do-an lapen solangdo arat la do kachini kelang ver arat do-an atum aphan sitame neli ladak pen pachiniji aphansi non neli alanglitum pen arjuponpo. Lasi nanglitum sitame nanglangdun thubom tha. Lasi nangliphan neli karjuponji alamthe abang lapusonlo, la Thangthang pho Lokhimon karcho alamthe nanglitum la pini kecheng pen lapen kopipi asai si nangtum kedengpontang dolang ma lapen nangkevangji la arni kopi asai si dengponji ma laso aputhak ladak pen nangpachini tha lapen la solangdo Karbi Anglong arat lapen kachini kelang ver arat do-an aphan sitame ladak pen pachiniponji aphansi nangliphan choningripon. Kardom kadokave Karbi Anglong arat lapen pherangke bidung kedo-an aphan sitame nanglitum ahin pen pini dak 26 Duarbagori along Bapuram Tokbi Lokhimon adovanpi humni dolo, dak abangke Dongjem Lokhimon adovan lo, la Kuru akengri. Lasi pini dak nelitum Thangthang niphai pho 2025 Lokhimon karcho pini labangso asai along abangke pini adap porphai 3 apor pen dovan along kangthir methek prinponlo, lake kurupo kurusar aphurun alanglitum pensi kangthir methek prinponlo, lake atam ase pen. Puthot nelitum rat pini Thangthang niphai pho arni Lokhimon karcho asai along abangke porphai 6 apor lake nelitum ningkan isek pen pini dak Lokhimon adovanpi along adom archo rapet adon tin aphai rat pen ningkan isek choklem chodam pini him sang eduk kurusar aphan ilong adim thiksi kachiman kachipeng kachipi chipajir asai ingdeng dengponlo porphai 6 apor. Laso pen aphi porphai 7 apor vangthulo labangke Dovanpi along, Lokhimon adovanpi along Pelama kangthir kasele lapen ingkung kethom pen ro-archo ponsi Pelama alamthe aputhak sitame klardak pen pini Lokhimon aphan kekroi arat an aphan Kurusar Lokhon Ingti Hensek kethan pon alamthe than pachini ponlo. Lapen puthot porphai 8 apor puthot vangthulo labangke chikimo. Kachikimo pon alamthe abangke lapulo, kedamtang 1959 aningkan pen Hemphu Kurusar Lokhon Ingti Hensek Arnam Lokhimon ahok aron pini Karbi Anglong Puta Rongkhang Nilip Nihang pen chenglok Lokhimon aron atang pini kethan pon kemum pon longri kahumri labangso kurusar along kedun pen Lokhimon aphan kekroi pini pachethangdun keklem kedam abangphu bangphi dak penang an kachepadukdun dolo. Laso alanglitum aphansi nelitum pini dak Lokhimon adovanpi along kadokave rat kachetong pen sitame chikimo ponlo. Laso pen aphi vangthulo dovan along puthot nelitum pini labangso Lokhimon adovanpi along aklim angphar pen chenglok kebi kethe sarphu sarphi lapen hin hin pen kevang Lokhimon aphan kroirapet nelitum dovan Langchari Amei, Solo Chingri Amei pen chenglok dovan Riso Jangchingrum Amei kedo-an arat pen nelitum dovan along ingkung 9 pen ro-archo pon-iklo. Arnam Lokhimon aphan chongduk cho-ardom ponsi ro-archo ponlo. Laso pen aphi vangthusi puthot kero karcho ahamphang angphang la porphai 10 apor kurusar pen sai ingdeng nangkepi pon dolo. Laso ateng pensi nelitum non apor an abangke ro-archo ponbomlo. Lapen labangso kero karcho apor nelitum porphai 12 chokche aphrang aphrang lote nelitum labangso akero karcho sitame ington pon-ikkokji. Porphai 12 apor kechokdam ahut abangke nelitum pini ningkan esek pen Arnam Lokhimon aphan pini kurusar pen nangkethan pon kangthir methek labangso sitame dak nelitum kachetong arat kedo-an aklim angphar pen dovan along ingnidunsi kurusar aphurun kurupo alanglitum ahin pen kangthir methek pin ponpo. Laso aphi nelitum rat kedo-an ta atam ase aphi phi nelitum kurupo kethan along mate atam ase along pudun-ikpo. Laso pen det aphi lote porphai 12 ra achitim abangke puthot non ason karcho ahamphang angphang nelitum puthot ro-archo ponthupo. Laso pen aphi porphai 3 apor arni tili apor abangke puthot la kangthir methek ako dothu-ikpo nelitum rat kadokave pen. Lasi labangso kangthir methek along sitame nelitum kurupo alanglitum ahin pen atam ase kipu pon alongsi rat do-an ta aphi phi pudun-ikpo atam ase. Laso pen aphi puthot porphai 3 ra achitim pen ako puthot kero karcho ahamphang angphang nelitum ning arong pen Arnam Lokhimon aphan ro-archo pon-ikpo. Porphai 4 ako apor lote nelitum pedap adap Thangthang niphai 5 pini aklim angphar adon tin ahemtun pen sarpi sarpo do-an pen vangsi labangso kementang kurusar aphan hingsang duk pen kachiman chepeng pon labangso ason an kecho kejun ason an mane nelitum porphai 4 lote jun pon-ikpo. Laso pen det aphi lote nelitum puthot sangsi apor ateng pen nelitum bangphutin aklim angphar pen kecho jun asai thesere thekumbom chiron pen det aphi lote nelitum porphai 5 abangke labangke pini Lokhimon adovanpi along adon tin pen longle milur pho lapuson kepanong pon do lake kurusar ahin pensi klardak nangthan ponlo. Laso milur pho abangke dak dovan along longle milur kaisi Arnam Lokhimon along ahirjume chohangpo. Labangso longle milur kekai pon lake dak dovan along nelitum pining asengkan athangthang pho Lokhimon karcho along pini aklim angphar pen chirung cherek lapen ke hem rit pen chenglok klari klarbong pini pirthe adang sitame Lokhimon aron pirthe adang non Lokhimon akai Lokhimon ahok aron along pini nelitum aphan kurusar pen nangkethan pon.